byaribonekeje rero yuko kuva ibyo biganiro biriho yuko ingorane za kera zagiye ziragabanuka. Ico nico novuga, burya ico umuntu yama yiteze igihe cyose ubwa mbere no kwisuzuma, mbe tuvuye he, tugeze he, twifuza gushika kuki hanyuma. Ubu rero uyu munsi muri iyi minsi ibiri hazoba kuraba ibimaze iminsi bikogwa kuva mu myaka 2019 gushika mu mwaka 2022 uyu mwaka. Ico bita cadre stratégique yagiye ishingirwa ko mu gutegekanya ibikorwa birangurwa. Hama nyuma turaza twige kandi ibizokorwa mu myaka 3 igiye kuza, tubirabire hamwe, ari abaserukira leta, ari abaserukira abakoresha, ari abaserukira n'abakozi, tugenda dufise ku murongo gukomeza uwo mwuka mwiza w'amahoro hagati yo migwi itatu, ari uwo mwuka mbere utuma haba n'umwimbu ugenda uboneka mu mirimo abantu barangura, haba mu mirimo ya leta, haba mu mirimo y'abikorera utwabo. Iyo mirimo nayo ikaza ivyara iki, ikaza ivyara ryaterambere umwe yipfuza, rizotuma n'umukozi ahari abona ati iki kirahindutse neza ku neza yanje, n'umukoresha nawe nyine avuga ati iki kirahindutse ku neza yanje. Urashobora kubishira mu majambo bakoresha canke mu biharuro, mugabo ugenda bikoresha mu majambo nyene yoroshe, yuko umuntu wese yobona yuko koko mu vyo yishinze canke mu vyo yashinzwe hari terambere ryabonetse. Buriya umukuru w'uyu murwi siwe atanga intumbero, arafasha abaganira kugira ngo intumbero, kuko intumbero itangwa n'abakoresha n'abakozi. Mu bakoresha ukamenya yuko ari umukoresha mukuru akomeye cyane yitwa leta, kuko si ugukoresha gusa wewe, aranashiraho n'amabwiriza n'amategeko agenga ubwo buzima bwa misi yose bw'abantu. Murazi ijambo twayikoreshwa ubu si leta, avuga ati ni umugwishingwa bikorwa wa leta, kuko leta usanga irimo ibintu byinshi koko twagiye tuvyibagira. Rero ico nibaza, umwe wese yoraba yogira ati mbega muri no myaka 3 noterera iki kugira ngo Burundi na jewe ndimwo kandi mfise mu ruhara bugende butera imbere. Umwe wese bishobotse akaraba mu gice ciwe, niko jewe mbona umuntu yobafasha kugira bagende batunganya ivyo biganiro tugiye kugira byo kwisuzuma muri iyi minsi ibiri tugiye kumara ngaho. Kumvikana igihe cyose, kumvikana, kuko kenshi na kenshi urashobora gusanga umwe wese agira ati noshiramwe inguvu, niho ico niyumvira je nobona nogishikako, mugo batana bishitseko. Buriya uri umukoresha ico wifuza niki, nuko umukozi mu mabanga akurangurira ubona yuko bitumye bimwe uri kurakora bigenda biduga bidasubira inyuma. Uri nka entreprise, ukondo kwi entreprise chiffre d'affaires yayo igenda iduga, tuvuko bivuga. Umukozi nawe buriya agira ati nanje mbone ko umushahara wanje ugenda uduga, mugabo ukamenya yuko iyo mutabyaye ibizana ibituma ibyo byose biduga, ari ushaka yuko cyo byafira biduga, ari ushaka umushahara biduga, ntibishoboka. Njo gituma bose batuza kumvikana ingene wese yashiramo kuvuziwe no gushaka kwiwe kugira ngo umwimbo ugende uduga bimwe iboneka, hanyuma wese rero agire akarusho aheza agakuramwo bishingiye ku kugene bagenda baganira igihe cyose.